uzobalungisa ngoxolo. Ndiphakama njengamntu uthanda ukufunda. Uthi lambhali lento njengoba Kristu yesibini yasiyenzela ishalom. Ngentetho lisayiva yonke luxolo olungaqhelekanga olunentsikelelo. Ngoba kaloku kuzalisa intsikelelo. Kuzalisa intsikelelo. Apho Yesu awamakhamandela kwenzeka loo nto. Uzobalungisa uYesu Kristu. Ndibona okokubana ngabana olutolo zobalungisa ngalo falsosisipho esisuka kuye abaliso akaba bakusebenzela olutolo. Abanye babo bamshiya phakathi komnqamlezo. Bamshiya phakathi komnqamlezo. UPetros ulapha lobe mkhanyela kodwa izulu labona kulungile. Labona kulungile uba malibanike uxolo lingabalandeli izimali. Lingaphela izinto zoxolo ezintathu kaya balungisa amachaya ukololo komoya. Bathi abantu abakhumishileyo ke machaya, it's a spiritual peace. Lusekelwe ngokukholwa kuYesu. Loxolelwa kuzono. Luhlaziya ubudlelwane phakathi komuntu noThixo. Uxolo lwesibili mntakamiza ubanika uhlolo lwengqondo. Psychological peace. Olaxolo lwangaphakathi. Luthi noma imeko odibana nazo sinjani kodwa wena you remain content. Ngoba uxolo lwakho lunzulu olunikwe nguKristu. Hayi alipheli mntakamiza. Alipheli mntakamiza. Uxolo lokugqibela ndiliqaphelele. Ubanika uxolo lwabanye abantu. Babe noxolo nabanye abantu. Olaxolo ludala umanyano. Olaxolo ludala umanyano. Luthi ifemeli zethu sezidobhadobha ziqhekeka kwaviswa uxolo luzimanyana ifemeli zethu. Olaxolo lwentlanga inhlaba zohlukane zabantu lufike kwakudibana noloxolo badibana ndimbhaqa kuYesu evesi esithi njengokuba wanithuma njengokuba wanithuma yomnithuma mna nithuma nini yangqina incwadi yangqina ivangeli kaMateyu Machaya yathi he came for a great to give them a great commission. Yathi ibafike uYesu ezobanela i-great commission okokubana ngabana abathwesistanga after 3 years ebebafundisa. After 3 years efundisa uYesu ehamba nabo ngoko uthi hambani ebantwini and continue with the journey. Uzobanika loo nto uYesu Kristu. Uyabaqhubela okokubana ngabana bahambe bacontinuishe nejeni yabo.
kodwa oluxolo bekunyanzelekile okokubana babana before abakhulule bahambe aqala balungise ngoba kaloku woyika into yokubana ngabana amatshaya xa begcwele umlilo phakathi kwabo bazafika ebantwini bakhe babhodle umlilo bayiyeke into bayithunywe nguThixo. Andazi noba niyayikapela into yokubana ngabana mfiki xa ukhila iglasi enamanzi ayachitheka amanzi. Yile nto yenzeka phaa kwaGilt. Uthi wamnyathela umzalwane wakho, uthi wamnyathela umzalwane wakho kancinci, umbona into ayiphodlayo ngomlomo wakhe okokubona ngabana bamnakele ngaphakathi futhi ebekulindile uba unyathele. Yile nto nenzayo nawunika ipulpiti kaThixo, nawunika ipulpiti kaThixo kuthiwa awuzali lizoshumela iindaba zikaKristu ezilungileyo ngoba linomlilo ngaphakathi. Nifike nigqabhuze nibaxele iindaba zabo abantu ngoba kaloku ninethendensi yoba neendaba zabantu. Ngoku xa kufuneka nizothetha ilizwi likaKristu nithethe nizoxelela aba bantu iindaba zabo. Uyasinqanda loo nto, unqanda ukubana ngabana abafundi bakhe bangaphumi benomsindo baye bathwini unqanda loo nto Yesu. Unqanda irhathi elazophuma nalo bafike ebantwini bangashumayeli uvuko lwakhe, bashumayele irhathi. Ulibona kulungile uba makabafake uqolo. Kaloku thina sinjengodobo esandleni sombungu, sinjengodobo esandleni sombungu. uThixo uyasilungisa, uThixo asilungise. It's a process of reform, ukulungiswa kwethu ngoba kaloku uyayazi into zasithuma. Yaqala kwiprocession yamashumayeli abazophuma bahambe bayoxela iindaba ezilungileyo ebantwini ngoba ngoku uYesu ubalungisile ngoku Yesu ubalungisile, uzawubakhulula okokubana nabana bahambe. Ndizawujika mbongo, ndizawujika bhuti, ubalungisile uYesu, ubalungisile uYesu, ubalungisile uYesu. Yiyo loo nto akuyiqonda ukubana ngabana uYesu akhanto bathi kuhlala okokubana ngabana iintliziyo zethu zimdaka. Yiyo loo nto balungisile. UDavide akusiqonda athi dala Thixo phakathi kwam nawe, athi inhliziyo ehlanganyele ngoba lenayo ngoba yona ke avuma umntu abamisile athi hlangana inhliziyo yenze msulwa, athi ilungise ixokise, athi ilungise ixokise. Ndimpela kazabakhulula Yesu, uyabaphefumulela uthi yamkelani isipho somoya, uthi yamkelani. Wabangcwalisa njani, wabangcwalisa uYesu. Yangathi sithi kasisithi Nkosi, Nkosi yami, umoya wakho uyasinqanisa, umoya wakho uyasinqanisa. Ungaphefumulela umoya wakhe ngoba ubanika amandla xa izobakhulula, amandla okumelana nezinto abazajongana nazo. Umoya kaThixo usinklathatha amadolo adyefezela. Umoya kaThixo wethu usinika ubulumko bokwahlula phakathi kokungenthabo
nokulungileyo. Umoya kaThixo uyasikhatha. Umoya kaThixo uyasikhatha. Machaya ndiyajika. Machaya ndiyajika. Umoya kaThixo. Umoya kaThixo. uThixo akasiphefumuleli ngomoya wobuthuthu. uThixo akasiphefumuleli ngomoya wobuthuthu. Ndibona incwadi yase-Efese ithi xa iyemkakisa umoya siphefumulelana. Athi ngumoya oyingcwele, ngumoya oyingcwele osiqhubela ekubeni senze okulungileyo. Ngumoya oyingcwele osiqhubela ukuba senze okulungileyo. Ubalungisile, ubalungisile ngokubanika lo moya okokubana leba angathi bafana ubashiya bonke, ubashiya nomoya oyingcwele ngoba uyayenza khona banoyenza bengemuye. Yiyo loo nto sithi kubo ninandingekuwo aninakwenza nto ngoba kaloku ndim umdiliya ninandingamasebe nina kuba ndim umdiliya ninandingamasebe. Kodwa uthi wawuyigqiba yonke le nto uthi azizono zenu ozona nithenazixolele nizazi nkobana ngabana zixolele. Kodwa nithe nazibana nizazi nkobana ngabana zibanjiwe. Gidazi zase-Falsebay, gidazi zase-Falsebay sithunyiwe. Phana le-fellowship weekend usithunyiwe okokubana ngabana masiyoqala uqobo ebantwini bakhe. Masihambe siye ekuhlaleni, masihambe ekuhlaleni sifike sinike abantu bakhe uxolo nothando. Sinike abantu bakhe uxolo nothando. Ngoba komnye umfana ayabuza uYesu uba ngophi omnye ulento umthetho omkhulu. Uthi uYesu ayemphendula, thanda uThixo inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke. Thanda uThixo inkosi yakho ngenhliziyo yakho yonke nangengqondo yakho yonke. Uthi okwesibini dabula mthanda umngane wakho njengoba nawe uzithanda. Kulilise xa liphuma nibanje esindlini ningababulisa abantwana benu. Kulilise Nkosini xa liphuma esindlini niphume ningabalibali ningababulisa abantwana benu. Senazi uThixo uthembani nokuphila olokholo hamba nophila nokuphila ubomi bekholo kuze nenze ekaThixo ntando ngoYesu Kristu.